Хайырлы сәғатта эфирда Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садридинова. Бүгінгі сығарылыштың төп темалары. Әсәйдәр тормыш бидәге. Қала мәдәният һарайында әсәйдәр көненә арналган байрам сараһы үтте. Беренче балалар үсмердәр спорт мәктәбендә велоузыш секцияһы әүҙем эшләй. Ошы көндәрдә иң матур, иң күркәм байрамдарыбыҙҙың береһе әсәйҙәр көнө үтте. Әсәләр тураһында күпме генә һөйләнһә лә, уларҙың күңел йылылығын, гүзәллеген, яғымлылығын әйтеп бөтөрлөк түгел. Әсәй һәр кемгә иң ғәзиз, иң яҡын кеше. Донъяға тыуҙырған, йыр көйләп бишектә тибрәткән, беренсе йылмайыуҙы күреп ҡыуанған, тыуған телде өйрәткән бөйөк кеше ул. Яңы ғына ҡала мәҙәниәт һарайында әсәйҙәр көнөнә арналған байрам сараһы үтте. Байрам тураһында тулыраҡ киләһе ятмала. Әсәйҙәр көнө уңайынан үткәрелгән байрам сараһы матур сығыштар менән башланып китте. Артабан барлык йыйылыусыларҙы хакимиәт башлығы Марат Ғайсин сәләмләне һәм ҡотлау һүҙҙәрен еткерҙе. Муниципаль районда 2000 ярымдан ашыу күп балалы, аҙ тәьмин ителгән һәм тулы булмаған ғаилә иҫәпләнә. Ағымдағы йылда төрлө пособиялар һәм льготалар алыуға 82 миллион һумдан ашыу аҡса йүнәлтелде. Ғаилә ул дәүләтебеҙҙең, киләсәгебеҙҙең иң ышаныслы нигеҙе. Шуға ла ғаилә ҡиммәттәрен нығытыуға, әсәлек һәм балалыҡҡа ҙур иғтибар бирелә, тине хакимиәт башлығы. Сара сиктәрендә лайыҡлы бала тәрбиәләп үҫтергән, йәмәғәт тормошонда ҡайнап йәшәүсе ҡатын-ҡыҙҙар тәбрикләнде. Улар рәхмәт хаттары һәм иҫтәлекле бүләктәр менән бүләкләнде. Был көндө олоһо ла, кесеһе лә берҙәй тормош башланғысы булған әсәләргә сикһеҙ рәхмәттәрен, изге теләктәрен еткерергә ашыҡты. Яғымлы шиғырҙар, дәртле йырҙар һәм сағыу бейеүҙәр барыһы ла әсәйҙәргә бағышланған ине. Байрам биҙәге булған әсәләр сараның юғары кимәлдә үтеүенә шатланып, рәхмәттәрен белдерҙе. Йылы тәьҫораттары менән бүлеште һәм барыһында оло байрам менән ҡотланы. Мин үҙем семьяла бер бала үҫтем. Шунлыҡтан һәр ваҡыт хыяллана торғайным, киләсәктә кейәүгә сығып, күп балалар тәрбиәләп үҫтерергә. Һәм әлеге мәлдә иптәшем менән беҙ 5 бала тәрбиәләйбеҙ, 2 ҡыҙ һәм 3 малай. Без бик балалар яратабыҙ, бик татыу ғаиләбеҙ. Хатын-ҡыҙҙың булмышы әсә булыуҙа, балалар тәрбиәләүҙә битенде. Шунлыҡтан мин бөтөн донъялағы Башҡортостандағы әсәйҙәрҙе, өләсәйҙәрҙе, хатын-ҡыҙҙарҙы, барыһын да буласаҡ әсәйҙәрҙе оло байрам менән ҡотлар инем. Уларға иҫәнлек, һаулыҡтар ғына, балаларының, үҫтергән балаларының изгелектәрен күреп, һәр ваҡыт йөҙҙәренән йылмайыу китмәһен, тик шатланып ҡына йәшәүҙәрен теләр инем. Әсәләр көнө һөйөү һәм наҙ байрамы. Ниндәй генә матур һүҙҙәр, ҡотлауҙар әйтһәң дә аҙ һымаҡ. Тантаналы сара әсә кешенең донъяла иң ҡәҙерле һәм ғәзиз кеше булыуын тағы ла бер тапҡыр иҫбатланы. Алина Садридинова, Артем Наговицын, яңылыҡтар сығарылышы. Ҡала районда йылылыҡ менән уртаҡлаш хәйрия акцияһы старт алды. Уның төп маҡсаты күп балалы, аҙ тәьмин ителгән һәм ауыр тормош хәлендә ҡалған, тулы булмаған ғаиләләргә ярҙам итеү. Акция сиктәрендә 28 декабрға тиклем йылы өҫ һәм аяҡ кейеме, балалар һәм үҫмерҙәргә яраҡлы кейем-һалым йыйыу ҡаралған. Был акция 1 ноябрҙән алып 28 декабргә хәтлем барасаҡ. Мәрхәмәтлек акцияһында теләк булған һәр кем ҡатнаша ала. Ярҙам итеп балалар өсөн йылы кейемдәр, постель кәрәк-яраҡтары, йыуыныу әйберҙәре, уйынсыҡтар һәм балаларҙа шатландырырға ҡыш бабай күстәнәстәре
кабул итәбез. Йыйылган әйберҙәр өр-яңы яки яҡшы һаҡланған килеш кабул ителә. Теләгән һәр кем ҡатнашып, ауыр хәлгә тарыған ғаиләләргә ярҙам итә ала. Хәйрия акцияһын ғаилә Көньяҡ район ара үҙәге ойошторҙо. Ул Ишембай ҡалаһы, Стахановсылар урамы 67 адресы буйынса урынлашҡан. Белешмәләр өсөн телефон 41884. Һалым түләүселәр иғтибарына. Республиканың һалым органдары миллеккә, ер һәм транспортка һалымды 3 декабрға тиклем түләргә кәрәк икәнлеген тағы ла бер тапҡыр иҫкә төшөрә. Түләүҙе Рәсәй почтаһының яҡындағы бүлексәләрендә, терминал, шулай уҡ федераль һалым сайтында шәхси кабинеттан һалымыңды түлә интернет-сервисын файҙаланып башҡарырға мөмкин. В настоящее время Почта России Рәсәй почтаһы һалым органдары йәшәгән адрестар буйынса белдереү ҡағыҙҙарын ебәреүҙе тамамланы. Льготниктар һәм һалымдары 100 һумдан әҙерәк булғандар һәм шәхси кабинет интернет-сервисын ҡулланыусыларға улар ебәрелмәне. Һорауҙар килеп сыҡҡанда һалым түләү инспекцияһына мөрәжәғәт итергә кәрәк. Һалым түләүселәргә уңайлыҡ өсөн эш графигы үҙгәртелде. Беҙ 12 ноябрҙән 15 декабрға тиклем иртәнге сәғәт 9-дан киске сәғәт 8-гә тиклем, шәмбе көнө сәғәт көндөҙгө 10-дан 3-гә тиклем эшләйбеҙ. Тағы ла бер тапҡыр иҫегеҙгә төшөрәбеҙ. Миллеккә һалымды 3 декабрға тиклем мотлаҡ түләргә кәрәк. Беренсе балалар үҫмерҙәр спорт мәктәбенә ҡараған секция тәрбиәләнеүселәре яңыраҡ ҙур шатлыҡ кисерҙе. Ишембай велоуҙышсылары өсөн район хакимиәте ярҙамы менән шөғөлләнеү өсөн өҫтәмә 380 квадрат метрлыҡ яңы майҙансыҡ булдырылды. Бынан тыш велоспорт федерацияһы ярҙамы менән 700 000 һумдан ашыу спорт инвентарҙары алынды. Бөгөн велоуҙыш секцияһында 9 йәштән 18-гә тиклем 80-дән ашыу бала шөғөлләнә. Улар менән 4 тренер эшләй. Әйтергә кәрәк, велоспорт өлкәһендә ҙур уңыштарға өлгәшкәндәр ҙә бар. Уларҙың араһында ҡала, район, республика, хатта бөтә Рәсәй кимәлендә үткәрелгән велоуҙыш ярыштарында еңеүселәр байтаҡ. Хәрәкәттә бәрәкәт тигәндәй, велосипедтарҙа йөрөү һаулыҡты нығытып ҡына ҡалмай, сослоҡ, көс, ныҡышмалылыҡ һәм сыҙамлылыҡ үҫтереүгә килтерә. Ә хәҙер Рәсәй һәм республика хәбәрҙәре тураһында. Дмитрий Медведев 2019 йылда торлаҡ коммуналь хеҙмәттәргә тарифтарҙы 2 этапта индексациялауҙы раҫланы. Түләү тәүҙә 1 ғинуарҙан, һуңынан 1 июлдән арта. Бындай саралар торлаҡ коммуналь хеҙмәттәргә хаҡты индексациялауҙы уртаса кимәлдән арттырмауға йүнәлтелгән. 1 ғинуарҙа өҫтәлгән хаҡҡа һалым 2%-ҡа арта. Шул рәүешле ул 18-дән 20%-ҡа тиклем күтәрелә. Торлаҡ коммуналь хеҙмәттәргә тарифтарҙы 2 этапта индексациялау өҫтәлгән хаҡҡа һалым ставкаһының артыуына ныҡ бәйле түгел, тип хәбәр итә Рәсәй хөкүмәте. 1 ғинуарҙан коммуналь хеҙмәттәр өсөн түләү 1,7% кимәлендә индексациялана. Хәбәр ителеүенсә, был өҫтәлгән хаҡҡа һалымдың артыуын иҫәпкә алыуҙы тәьмин итә. 1 июлдән торлаҡ коммуналь хеҙмәттәргә тарифтар 2019 йылдың ғинуарына ҡарата 2,4% кимәлендә арта. Быға тиклем коммуналь хеҙмәттәргә хаҡ йыл дауамында бер тапҡыр 1 июлдән индексацияланды. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау-сәләмәт булығыҙ. Гипермаркет «Офисмаг». Скидки до 50% на товары месяца в гипермаркетах «Офисмаг». Кофе молотый Лаваца 190 рублей. Утюг паровой Сонан 890 рублей. Экономьте с «Офисмаг». Иван-чай из Южного Урала. Здоровье тела и крепость духа. Деды знали, что пить. Я предпочитаю наши традиции Иван-чай из Южного Урала.